President wa anthu osauka kuno ku Malawi, ndipo ine nimangoyima pa chilungamo, sinimagawa maswiti, nimangonena chilungamo. Lero ndi kuno ku immigration ya ku Lilongwe, ndipo uthengawu kupita kwa President Arthur Peter Mutharika kuti nkutheka kuti anthu sakukuuzani chilungamo zimene zikuchitika kuno ku Malawi zokhuzana ndi ma passport. Amene mukuwaonawa ndi anthu amene akugona ku immigration kuno, azimayi limodzi ndi ana, kusiya mabanja awo, ena achoka kumkotakota, ena achoka kusalima, ena achoka kumchinji, ena achoka kumkhatepe, ena achoka mu Lilongwe momuno, komano akukhala kuno masabata ochuluka kwambiri kufuna passport. Izi ndizompesa chisoni. Kodi Amalawi mukukondwera nazo zimenezi? Azimayi mukukondwera nazo zimenezi? Uthenga umene ukunena kuti upite kwa President Professor Arthur Peter Mutharika kuti bwana, pamene mwalowa mboma mwapezera mavuto awa, mavuto okonza daladala, chifukwa kale ndi kale nkhani za mapassport sizinali chonchi. Nkhani za mapassport zinali chonchi? Ndipo kunoko anthu akumachita kumagula mafomu, komanso kumalipira ndalama zina zapaderanga. Ndipo ena bwana President, anthu ena mukuwaona apawa, analipira kale mapassport yawo koma akuwauza kuti alipirenso. Malo ano bwana President, malo ano amene mukuonera ndi malo amene chakudya palibe, matoilet palibe, anthu amene wakuzunzika ndipo akumakhala kumagona kuno osasamba. Kodi zimene zindikabwino? Azimayi mukuwaona amaene akuti azikhala anthu aukhondo, koma ukhondo ujaso watheranso. Komanso m'maofisi mukupangikanso ena chipongo momu akumafusiranso azimayi wake. Izi ndikumpesa chisoni. So a President kumene muliko, komanso nyumba ya malamulo imene padakali pano mwapezano speaker wa nyuwani ngati Samia Suleiman, komanso Deputy Victor Musowa, komanso Esther Jolobal, mugwirizane ndi anzanu ku parliamentiko kuti mwavuto ngati amene wawa muathese, chifukwa usi Malawi umene tikuuziwa. Kodi ino Amalawi mukukondwa kapena si mukukondwa? Tinabwera kuno ku immigration kuti Amalawi muzionere nokhani maso anu, chifukwa ena ife tikamanena timaoneka ngati ndi osuta chamba, kapena iyayi nimadya cocaine, kapena mutu wanga sumayenda bwino. Tikamakuuza nikunena kuti ku Malawi kunoko chilungamo kulibe, anthu ozunzika muno Malawi ndi osauka. Ndi chifukwa chake pano pasi mukuona pa wina ali olembera, onse osauka ndi amene akuzunzika. Even olo tikamamangidwa timamangidwa ndife osauka, koma olembera ndi amene amakhala m'manja mwawo. Mr. President, tikupempheni pamene mwapeza mavuto awa, mupange machawi kuti mukonze ku immigration. Moti zimene mukuona kunozi, kuno ndi ku Lilongwe, ku capital city. Kodi ndi uthenga wanji umene tikupereka maiko ena kumaona anthu azimayi ndi ana akugona malo ngati awa, opanda matoilet, opanda bafa, opanda chakudya, ena akugonera chimanga chocha. Komanso kuchipeza chimanga chochacho ndi mwayi, ndiye kuti munthu amene ali ndi